Hey guys, bengicela ningandivi wrong ne but ayikhona manje mina ndisathi nalapha ku-social media befana basohlukaniswa lawo yasesigele kwenziwe noba ngu-Facebook Lite man for ezazimenxe zika-eyomncinci ne-life orientation babe busy phasi i-makeup tutorials ne-recipes ezikons but ke asikho lapho namhlanje man guys. And then ibe ngu-Facebook lo normal ke for abantu aba-level headed, and then kuthiwe Facebook Pro man for ezazimenxe ze-Clever Blacks ezangiwabulayo ziwoke ububhanqi zihambe ziyoba zicwinana ezi-uptight pha i-VIP sishiyeke ke thina-ke abantu baka-general sibhanxekile apha ebubhanxeni but ke asikho lapho namhlanje man guys. Kudala yitsho ke lena noba mna ndedwa shem ndicela ufana neengxaki zam so that ngenye imini xa ndifika ndicela uncedo apha kuni ni-understande nguThobi shem lo simaziyo. Umzekelo kwesi simenxe pha kufacebook oko sindibhombada ngento basicela imali yokhwela sihambe siyothatha i-matric certificate bla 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 so ungazazi imali eza-sob stories bazirecyclishayo kule social media oko ndingazihoyi ke because ndizifumana everyday ezanto ezi azisabhiliveki ngoku. Xa izolo nqomba ke ndi-enterteyine le ndingene kwiprofile yayo xa ndifika apha hayibo lo mntu uphangela kwaSimba Chips kodwa ucela imali kumahlalela red flag yokuqala but ndiqhubekeke ndiscroll akupostwa mos kule account into eyenziwayo kutshintshatshintshwa i-profile picture qha bekhe kwafakwa noYesu negroup ye-security ananoba umjito kwalapha na andiqwalasela hayibo i-pronouns zalapha ngooshimos kodwa lo mntu wayefunda Wynberg Boys High. Red flag number 2. But ndi-understand ngu-2024 siprogressive umntu uba yile nto afuna uba yiyo hayi nyhani ke ndiqhubekeke ndiscrolle kanti ndithi hayibo igraduate yase-Fort Hemos le umbuzo ofike kuqala kum engqondweni nyhani ke lo mntu njani afuna i-matric certificate fonini kodwa une-degree ayenzi sense mas loo nto leyo kum fonini kufana noyo-aplayela i-learners kodwa no-code 14 we-driving license but ke asikho lapho namhlanje guys. Bayicacise kabayaziyo nyhani nditsho ke nyhani nam uba hayi ndinivile guys bendingayazi uba ihamba ngalo hlobo hayi ke zazimenxa ze-Clever Blacks bengekho need xa bandonile ngobuza bandirongophi bengayazi nyhani ke fonini indawo endiaplayela kuzo mna oko kwabuzwa i-highest qualification qha especially kwesa stage so aplya. Ewe ke xa kusithiwa ndiku-shortlist fonini mandisubmithe ke ezaa documents ndithi ndinazo phaa kwi-CV iyavakala ke ngoku not leyo ndixela uba mandiyofola nge-matric certificate kodwa ndine-degree. Abanye bathi hayi kaloku kwenye imisebenzi awukhonsidariswa uba unediploma okanye une-degree because kufunwa nje i-matric certificate. Yithi ayofrod ke ngoku leyo xa uzayofolela imisebenzi yabantu abanomalusi ube wena usisifundiswa nindilungise uba ndirongo nakulela but as far as I know mos kukwazazimenxe zazisoyiswa zii-homework e-high school phaa nge-1900s ngona ndisafunda zakhetha uhamba ziyosika amaplanga zidibanisa imibane phaa kaba-N1 ekholejini azinayo malusi masezazimenxe but zine-equivalent. So kuthiwani ke ngoku zivalelwa ngaphandle zona kule misebenzi yenu ifuna i-matric certificate umntu usenemfundo engaphaya.